Giginya rontok juga ya. Cuma rontok aja mau rontok diantepin. Lihat aja gigi orang rontok. Pak, maksudnya mari bukan dia mau berobat gigi, Pak. Maksudnya ini maksudnya mau nemuin bos Mamat. Oh, mau ketemu bos Mamat. Pabrik petasan kuping dan korek kuping dan rujak babak gigi di gigi. Pabrik petasan. Korek kuping dia tahu, Pak RT kita budak. Korek gigi dia tahu, itu ansip kita kan tonggar. Jadi itu kali maksudnya. Pabrik bukan ke situ maksudnya. Orang-orang sini juga Pak Ustadz, kalau orang suka ngatain orang dosa nggak? Dosa dong. Nah ini tukang dosa nih. Nah ini ngatain tadi kita katain janda. Gua ngatain lu janda sih, siapa yang ngatain? Udah waktunya. Iya. Iya Pak Ustadz, makasih. Iya Ustadz, makasih Ustadz. Iya, doain biar Mamat panjang umur ya. Waalaikumsalam. Gua mah doain Mamat biar panjang umur. Nanya lu nih sama gua kudu ngulang. Waalaikumsalam. Mau mana? Hah? Siapa? Pak Ustadz. Pak Ustadz. Mana Ustadz? Lah iya Pak Ustadz, nanya Pak Ustadz. Pak RT. Aduh, roman pada girang-girang amat nih. Iya nih Pak RT. Di pasar pindah? Enggak pindah. Bukan pasar pindah, ini ada kabar ini baru. Saya ngabarin ini nih. Kabar kita. Ah, disebarin. Coba lu baca ini. Baca apa? Nih bos Mamat ini. Bentar. Ini. Tuh. Ini putus siapa nih? Mamat. Bisa baca nggak, Sip? Enggak, gua lagi ngeliatin ini aja gambar siapa. Oh, bentar, Amir. Lah kalau bisa baca nggak Mas Mamat? Kan Mamat itu. Ada korek. Mamat. Hah? Mamat kan? Belagu lu sama gua lu. Belagu lu ya sekarang ya. Di mana lu sekarang? Orang apa? Di rumah. Lu nggak datang ke rumah gua, lu nggak kenal lagi sama gua lu ya? Ngomong sama siapa? Lah orang diajakin ngomong. Orang apa sih? Nih. Orang anak. Ini siapa? Putus ini potret siapa Pak RT? Tuh, Mamat Pak RT. Susah. Pakai gua ngira kok matanya, kacamata makin nambah. Pakai action. Kacamata jatuh dengan Jepang. Mamat akan membangun pabrik petasan. Oh, biar dikejar. Petasan. Iya, petasan. Petasan gigi. Ah, buat Kampung Bengek. Nah, itu. Bos Mamat akan membangun pabrik petasan. Korek kuping. Dan tusukan gigi. Korek kuping. Gua kagak mau baca. Baca dong. Emang kenapa? Ya. Buat. Buat ngorek. Tip ek nih, ini nih. Tuh. Korek kupingnya ada itu. Nggak ada. 50 miliar buat nyumbangin dangdut sejagotabek. Yang ini baca. Bos Mamat. Tolong dikit. Bos Mamat menyumbangkan uang 50 miliar. Kurang mari. Buat festival. Jauh amat festival. Lah, ya, lo kan nggak kelihatan lu gituin. Baca koran makin naik. Tuh. Wah, sejagotabek, Bu, sedang sejagotabek ini dia. Iya, waduh, hebat juga Mamat. Hebat orang. Ini apa benar? Ya ampun, masa saya bawa-bawa korannya. Lu dapetnya dari mana? Dapetnya dari mana? Diselebarin di sono. Nih, dia katanya buat ini sayuran buat dia. Makanya saya nggak jual, Po. Ah, lagi. Pak Amir maksa minta ini, sinirin maksa. Saya nggak kasih. Kalau ngambil dah antar bayar di sono. Jangan. Kalau gitu gini, tolong anterin aja deh ke sono, kita jadi lihat buktinya. Mamat ini selama dia kaya ini belum pulang pisang. Belum, nggak tahu. Bukan belum pulang pisang, Yang tempo hari saya nganterin sono. Iya, kita nganterin sama 6 bulan yang lalu itu kita anterin. Udah kalau gitu besok pagi kita kumpul dah. Habis dah, sayuran orang digecak begitu dah. Mencret. Maaf, Bro. Besok pagi kita kumpul. Iya. Kita berangkat semua ke sono, kita lihat, pengen tahu. Benar. Iya, benar apa kagak? Benar. Kalau gitu ntar saya kasih persen ya, 1 juta, 1 juta ya. Saya anterin ini dulu buat dimasak sono. Iya. Sendal. Iya. Selamat pagi, Pak Dokter. Diam ya. Pak, saya Pak. Saya nirin, Pak. Diam. Ini sudah dipesan? Iya, pesanan Bos Mamat. Iya. Kalau begitu boleh saya periksa ya. Pak. Ya. Pak, kalau saya nanya boleh, Pak? Boleh. Ini abang nggak salah rumah Mamat, Pak? Betul. Kenapa? Oh, ini rumahnya bener. Ini rumahnya. Sebentar ya. Saya, Pak. Saya mau periksa ayam. Ayam diperiksa? Iya. Emang kenapa ayamnya, Pak? Takut nanti ada penyakit menular. Berhubung Bos Mamat ini orangnya orang sudah kaya. Kawan saya itu, Pak. Kawan saya itu si Metal. Siapa? Mamat, bos Bapak. Hah? Bos Bapak kawan saya. Kawan? Iya. Kapan? Dari dulu. Dulu? Iya. Kawan? Iya. Sekarang tidak. Ini kalau boleh saya tahu Bapak apanya Mamat, Pak? Saya dokter spesialis. Dokter spesialis. Oh. Maaf, Pak. Kenapa? Maaf jangan lebar-lebar, Pak. Saudara tidak bisa bicara, saudara adalah pedagang ayam. Betul, Pak. Saya harus periksa ayam saudara. Silakan. Silakan, Pak. Saya pegang. Nggak. Ayam, suruh ayam. Lagi juga Pak, saya mau baru orang jual ayam pakai diperiksa dokter. Ini spesial kalau Bos Mamat mau makan ayam harus periksa. Takut daging ayam ini nanti punya penyakit menular. Menular. Bisa seluruhnya bisa jadi penyakit. Oh, bener. Mengerti? Ngerti, Pak. Mengerti? Ah, ngerti, Pak. Bagus. Kok ini botak sih? Makanya botak pernah sakit panas, Pak. Ini Bapak ayam apa penyendang? Sorry. Maksud saya ayam. Ayam. Nganga. Ini. Kamu. Ayam disuruh mangap, lu mangap. Ya, napas, tarik napas, panjang. Ya, panjang, napas, lagi napas. Harus ngurusin napas. Maaf Bapak, Iya. yang suruh napas adalah ini. Ayam. Ayam saya, Pak. Lagi ayam suruh napas. Ya, ayo napas, napas panjang. Ya, bagus. Nah, bagus. Buka ini, buka. Aduh. Bagus ya? Kenapa, Pak? Oh, ini belum dipasang. Bapak gimana sih, Pak? Iya, Pak. Ini belum lupa. Dokter boleh dong lupa. Boleh. Ya boleh sih, boleh, Pak. Ya cuma kalau punya perasaan ini udah. Begitu napas nggak kedengeran sama saya. Ya bisa jadi, itu yang belum nyampe ke kuping. Bagus. Bagus, Pak. Bagus. Nah, ini tiupin dulu, Pak. Enggak usah. Ngantar. Masa mana? Kalau yang dekat butut mah itu. Satu lagi. Satu lagi. Ya, napas, ya. Napas. Tunggu banting lama-lama. Apa sih kenapa? Ayam yang suruh napas, ayam. Oh, iya. Pak, ini ngomong hidup, Pak. Ini sudah dibekukan. Sudah dibekukan? Sudah dibekukan. Ini dia ngapain di situ, Pak? Hah? Dia ngapain? Nungguin. Nungguin tamu. Kalau umpamanya ada tamu yang nakal, Ini ngegonggong. oh ngegonggong. Ya, ngegonggong. Oh. Ini ayam juga mau dibukuin juga. Iya, dibekukan nanti. Enggak, ini dimasak. Oh, iya. Buka mata, lebar-lebar, mata buka. Ayam, mata ayamnya. Ntar lama-lama gue suruh ngegonggong. Mata ayam mah mata apa? Saya mata saya. Saya bilang ayam, buka mata, Iya, buka Pak. mata ayam. Ayam! Lah, ayam disuruh buka mata. Hah? Ah, bagus, bagus. Ah, bagus. Bagus, bagus. Bagus, Pak. Ini bagus, Pak. Bagus ini. Bagus, bagus. Pisahin, ini bagus, pisahin. Bagus, bagus itu. Ini coba. Wah, ini kenapa penyakit ini? Penyakit apa, Pak? Waduh, waduh. Pak, jangan ditiupin, Pak. Pak, maaf, Pak, jangan ditiupin, Pak, ya. Ini kena penyakit AIDS ini. Ya. Selaku RT ya. Ini dokter pasien nih. Jangan pakai nanya aja malu. Biarin apaan kek, yang penting bajunya putih. Dokter kayak giginya rontok juga ya. Merontok aja mau merontok diantepin. Lihat aja gigi orang rontok. Pak, makin kemarin bukan dia mau berobat gigi, Pak. Maksudnya ini maksudnya mau nemuin Bos Mamat. Oh, mau ketemu Bos Mamat. Tapi ini harus diperiksa kesehatan masing-masing. Orangnya pendek. Ya. Kecil. Maksudnya dia kalau masuk kemari diperiksa kesehatannya dulu, maksudnya nggak sembarangan masuk, bukan kayak di rumah kita. Adem, ayam masih adem. Ya. Jadi tujuannya ini kemari, saudara ini juga mau ketemu sama Bos Mamat. ini. Betul, Pak. Betul. Maaf, lu ngomong apa sih, Mas? Ini mah Pak, datangnya saya kemari yang mana maksudnya pengen ketemu sama Bos Mamat. Ya saya tanya tadi juga begitu. Begitu ya. Begitu ya. Kenapa? Kenapa? Dokter ngomongnya mancrok. Ya, periksa kesehatan dulu. Kenapa ketawa? Kenapa ketawa? Saya namain teman saya ngeliatin. Ininya kemarin. Ini saya repot melihat dia. Itu belum nyampe ke kuping, Pak Dokter. Coba jeriji. Gini, gini. Jeriji. Jangan lo kagak nyampe. Mekar dikit, mekar gini. Lo gemetar apa sih? Udah. Ya. Suntik enggak, Le? Suntik gua pulang gua. Bocah kecil. Ayo cepetan. Gua ngelatih ini. Dia lupa, gua lagi periksa ini, diam lu. Waduh, waduh.